castèl de uèi es tirat del senhal numèro 22, n'i a mai que 100 que son parescuts. Es un conte qu'es estat reculhit en Losèra per un mèstre d'escòla que s'apèla Bessièiras, que parla occitan, e que s'apèla Los gosses, los gats e las mirgas. Aparten als contes de las originas. Fins al jorn ont un gos rodaire, ont un gos rodaire virgula, qu'èra pas del país, qu'èra pas del país, atencion, lo país de la pacha faita entre nòstras bèstias, paure gos innocent, paure gos innocent. C'est une spécificité de l'occitan qui date du temps des croisades, de l'époque de la croisade contre les Albigeois, que innocent n'a pas le même sens qu'en français. En français, quand vous... Avent signat, avent signat, étymologiquement signare, avent signat amé los de ta raça, amé, ambe, amé, amb, comme vous voulez. Ambe los de ta raça, los, los, ceux. Los de ta raça. De ta raça, la raça. Raça, raça. Avètz las explicas amb Guiton, ieu vos vau legir sens las explicas. C'est pas volontaire, je suis méchant. Mòstra-me. Mòstra-me lo papièr o t'escani. Lo. Je répète, mòstra-me lo papièr o t'escani. Lo gat. Alors, aquela dictada? L'ai trapat aisida. Alors, i aviá un problèma sus eternal, eternal. Pensavi que i aviá un accent grèu sus lo segond E, es pas. Es qu'aquò que pensi aver fait lo pecon. Malaisida? Ida? Oh, ganharàs pas, alors. Ganharàs pas. Non. E tu, la Simona? Sabe pas, crese qu'ai tròp mes d'accent. Es lo premier còp que venètz faire la dictada? Es lo premier. Et alors? C'est la première fois, j'ai étudié l'occitan au lycée, donc je le comprends, j'arrive à le lire, mais j'arrive plus à le parler facilement, correctement, et l'écrire encore moins. Oh, elle m'a plu, elle m'a beaucoup plu. Et je commence à prendre goût aux accents et tout ça. Certains mots, j'ai beaucoup hésité. Facile, facile, facile. Ah, anètz ganhar lo premier prèmi, alors. Oh. Benlèu. Lo premier, lo segond, lo tresen, totis. Christian Lyon. Voilà. Bravo. Bravo. ai pas ganhat. Sètz segur que fau sovent d'occitan, c'est vrai. Escrivi cançons, fau un molon de reviradas de cançons francesas en occitan, que fau passar al Cercle Occitan de Narbona. Allez, allez. Pasmens, qu'es bèla la montanha, cossí creire sul moment qu'es una vila de cocanha que se morís dins lo canton. Pasmens, qu'es bèla la montanha, cossí creire un sol moment qu'es una vila de cocanha que se morís dins lo canton.